Aleluya. Egbe be mawunya yi ke míasea, etanyae nye be ame kae nègblɔna wò nyawo na? Alo ne míatrɔe le go bu mea, ame yiwo matsi be míayi ŋgɔ alo ame yiwo ke wuna ame be tsɔme. Mía ŋutɔ ɖe, ame kae míetsɔna míaƒe nyawo gblɔna na? Ne mímadzi game oa, míayi Mose ƒe agbalẽ gbã, Genèse 37, versets 1 à 11. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta 37, kpukpui gbã kɔ yi. Jacob demeura dans le pays de Canaan où il avait séjourné son père. Voici la postérité de Jacob. Joseph, âgé de 17 ans, faisait paître le troupeau avec ses frères. Cet enfant était auprès des fils de Bilha et des fils de Zilpa, femme de son père. Et Joseph rapportait à leur père leurs mauvais propos. Verset 3. Israël aimait Joseph plus que tous les autres fils, parce qu'il avait eu dans sa vieillesse. Et il lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Ses frères vinrent que le père l'aimait beaucoup plus que tous, et ils le prirent en haine, et ne pouvaient plus lui parler avec amitié. Joseph eut un songe et il raconta à ses frères qui les haïrent encore davantage. Il leur dit: Écoutez donc ce songe que j'ai eu. Nous étions à lier les gerbes au milieu des champs, et voici ma gerbe se leva et se tient debout, et vos gerbes l'entourèrent et se prosternèrent devant elle. Ses frères lui dirent: Est-ce que tu régneras sur nous? Et est-ce que tu gouverneras? Et ils leur haïrent encore davantage. Et ils le haïrent encore davantage à cause de ses songes et à cause de ses paroles. Il eut encore un autre songe et il raconta à ses frères. Il dit: J'ai eu encore un songe et voici le soleil, la lune et 11 étoiles se prosternaient devant moi. Il le raconta à son père et à ses frères. Son père le réprimanda et lui dit: Que signifie ce songe que tu as eu? Faut-il que nous venions, moi et ta mère et tes frères, nous prosterner en terre devant toi? Ses frères eurent l'envie contre lui, mais son père garda le souvenir de ces choses. Verset 12. Israël a dit à Joseph: Tes frères ne t'ont-ils pas paître les troupeaux de Sichem? Viens, je veux t'envoyer vers eux, et voici. Mais si on peut lire tout le chapitre, nous allons voir ce qui s'est passé après que Joseph a dit le songe qu'il avait eu à ses frères. Même son papa lui a posé des questions. Est-ce que tu veux gouverner sur nous? Est-ce que tu veux régner sur nous? Qu'est-ce que tu voulais dire à propos de tes rêves? Qu'est-ce que tu veux dire à ce que tu es en train de dire? Alo nu kae wòdzi la to na mí? Ke wòle gblɔ rêve yɔ na mí alo wòle ti bena yeato na mí bena nukɔ yedza va ɖu fia ɖe mía dzia? Nɔvinye, me kae ɖena wò nyawo na? Eyi ke nɔviwo kpɔ bena Joseph be drɔ̃e ko wòli na yewoa, gbã womelɔ̃na amea ŋutɔ o. Enu yi ke ne megblɔna be ga ɖe mewoa, eya zu entre parenthèses. ɖevi yae nye vinye préféré. Ne mi wɔe nena mi kɔna ɖeviawo be agbe keŋ kɔ dena ku me eya nye nu bubu. Yosefa enye ɖevi ke Mawu ŋutɔ tia ye etɔa lɔ̃nɛ ale gbegbe. Vɔa mi kpɔ ebe drɔ̃e kuku be nya me ɖa. Nukae dzɔ ɖe edzi o? Nɔviawo xa ɖe ebe drɔ̃e kuku ŋuti ye be nya yi ke wògblɔ na wo ta wolé fu. Womedi be yeƒe tameɖoɖo alo drɔ̃e yi ke wòku neva eme o ta wosa woa nɔvia. Eye wosa woa nɔviawo vɔa, wotrɔ gblɔ bena, Nuka ne yewoyi aƒemea, yewoato na yewo tɔ bena elã wɔadã ne wui, ne míxlẽe kekema míakpɔ nu yi ke woɖoa. Nukae dzɔna ne wòatɔ bena mímeléna míaƒe nuwo ɖe nu yi ke Mawu ɖe fia mí dzi o? Nukae dzɔna ne wòatɔ be Mawu gblɔ nya na wò ɖe alo nèɖo ɖoɖo ɖe ɖe meka gbɔ nèyina? Mekae nègblɔna wò nyawo na? Ye lekee amea ɖona ŋtsi na wò ɖo? Ame ɖewo lia míakpɔ na wo woade mí tsi nene be nya na woabe o enua ko le gblɔ ŋtɔa ŋle dza ŋ ɖevi o lo ŋ dza vem o. Vɔa kasia ne etrɔ megbea ame ma ye na vɛ wɔ nuyi pɛpɛpɛpɛpɛ ye nègblɔa ela trɔ awɔ nene be nu. Aleluya. Vɔa nene ke be ame mawo be ame ɖewo li yi ke woawo vɔ̃ɖi ale gbegbe si bena Yosef be nɔvi, be fofo kple nɔvia wɔ nenea, woawo meɖoe tsã bena edre yewoakpɔa yewoave do gbe ɖa be Mawu nana be yewoa boŋ yewoazu ta nɛ o. Vɔ wogblɔ nya ka? Wobe yewoawui la, yewoagblẽ be yebe dzɔdzɔme yi ke Mawu nɛ, tame yi ke Mawu ɖo ɖe eŋutia, yewoagblẽ dome. Ta nɔvinye le ŋdi ya medi be mabia mía, mía katã míabia mía ɖokuiwo nya si be, Mekae míetsɔna míabe nyawo yina na? Meka gbɔe míeyina kple míabe projetwo? Meka gbɔe míeyina ne nya ɖe le dzi me na mí alo míeɖo susu ɖe ye nèkpɔ be o, susu ya yeɖo ya lekea, edza aɖe vi na ye, yeamɛ kpakple ame ya o? Ne mènya ame yi ke gbɔ edza yi o, eve dze ame baɖa be asi mea, medi be maka ɖe edzi nɔ bena enu agblẽ le ŋutiwò. Medi be magblɔ na wò bena enu agblẽ le ŋutiwò. Ne mía ayi edzi viɖea, míakpɔ Samson be agbe. Meɖe kuku na ame ɖe ne kpɔe nete xlẽ na mí Juge 16 verset 4 à 21. Ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe agbalẽ eta 64 kpukpui 4 kɔ yi 21. Juge 16 verset 4 à 21. Juge 16 verset 4 à 21. Après cela, il aimait une femme dans la vallée de Sorek et elle se nommait Delila. Les princes, les Philistins se montèrent vers elle et lui dirent, flatte-le pour savoir d'où il vient, sa grande force, nous pourrions nous rendre maîtres de lui. Nous le lierons pour le dompter et nous te donnerons chacun 1100 sicles d'argent. Delilah dit à Samson, dis-moi, je te prie, d'où vient ta grande force et avec quoi il faudrait te lier pour te dompter? Samson lui dit, si on me liait avec cette corde fraîche qui ne fût pas encore sèche, je deviendrai faible et je serai comme un autre homme. Alléluia. Verset 8. Les princes des Philistins apportèrent à Delilah cette corde fraîche qui n'était pas encore sèche, et elle le lia avec les cordes. Or, des gens se tenaient en embuscade chez elle dans une chambre et lui dit, les Philistins sont sur toi, Samson. Et il rompit les cordes comme se rompt un cordon d'étouffe quand il sent le feu. Et l'on ne connut point d'où venait sa force. Delilah dit à Samson, voici, Tu t'es joué de moi. Tu m'as dit des mensonges. Maintenant, je te prie, indique-moi quoi faire pour te lier. Il lui dit, si on me liait avec des cordes neuves dont on ne se fût jamais servi, et deviendrait faible et je serais comme un autre homme. Delilah prit les cordes neuves avec lesquelles le lia, puis il le dit, les Philistins sont sur toi, Samson. Or, des gens se tenaient en embuscade dans une chambre et il rompit comme un fil les cordes qu'il avait au bras. Verset 13. Delilah dit à Samson, jusqu'à présent, tu t'es joué de moi. Tu m'as dit des mensonges. Déclare-moi avec quoi faut-il te lier. Et il lui dit, tu n'as qu'à tisser les sept tresses de ma tête avec les chaînes de tissu. Et il le fissa par la cheville. Puis elle lui dit, les Philistins sont sur toi. Samson, et il se releva de son sommeil et il arracha la cheville du tissu et le tissu. Et il dit, comment peux-tu dire, je t'aime, puisque ton cœur n'est pas avec moi? Voilà trois fois que tu t'es joué de moi et tu ne m'as pas déclaré d'où vient ta grande force. Comme elle était chaque jour à se tourmenter et à l'importuner par ses instances, son âme s'impatienta à la mort. Il lui ouvrit tout son cœur et lui dit, le rasoir n'a pas passé sur ma tête parce que je suis consacré à Dieu dès le ventre de ma mère. Si j'étais rasé, ma force m'abandonnerait et je deviendrais faible et je serais comme tout autre homme. Delilah, voyant qu'il avait ouvert son cœur, envoya appeler les princes des Philistins et lui dit, montez cette fois, car il m'a ouvert son cœur. Et les princes des Philistins montèrent vers elle et apportèrent leur argent avec tous les miens. Ne míexlẽ kaka kɔ yi gɔmea, míakpɔ bena ga yi me ke tututu ye Samson to ne Delila alo eʋu ye be dzime to nɛ bena enu ya leke ye woate ŋu awɔ kafi ye mate ŋu agbɔdzɔa. Nu ka Delila wɔ? Elé Samson, eble tutugbã, ewɔe, me me mekpɔ ta nɛ o. Egba gblẽ ke egawɔe, mekpɔ ta nɛ o. Vɔa ga yi me ke ye wobe Samson wɔ nuka? Eʋu ye be dzi ye wòto nyateƒe na Delila. Míakpɔ aleke futɔwo nɔna mía ŋuti. Míakpɔ aleke ame yiwo medi bena etsɔme nenyo na míoa, wonɔna mía ŋuti bena nuka míabe gege yewoabe kpɔ míabe gege ko. Nu ke na míabe dziwo ke míkɔ xɔ woa, mí mebia nugɔmesese mawo, mí mebia amea be gbɔgbɔmetase, mí mebia aleke amea le o. Nɔvinye, etanye le nyi bena nuka, me kae ne ʋuna wò dzime na? Ne menye o, ne ʋuna wò dzime, ne ame yi ke maʋu wò dzime na o, agblẽ nu le ŋutiwò. Ne eʋuna dziwò me, ne futɔwo xɔna se bena yebe lɔ̃lawo nyia, enu agblẽ le ŋutiwò. Mawu be nya, egale nu xlɔ̃ be mía katã le gaƒoƒo ya me be nu yi ke dzɔ ɖe Samson dzi, enu yi ke dzɔ ɖe Yosef dzi megadzɔ ɖe mía dzi o. Yesu Kristo tɔ, wobe wodzi ɖela na mí. Ne míakpɔe, míakpɔe le Ezai, ee, Matthieu 2 verset 1 à 8 me. Eye wodzi Yesu Kristoa, gbã, ame ɖeke mekpɔ nya bena wodzi Yesu Kristo o. Vɔa eyi ke nunyalawo va ameka gbɔ? Herod gbɔ. Va to nɛ bena yewokpɔ nuka le tsi vi ɖe. Míakpɔ be wogaƒo nu ke wogaklo nu le ame ɖe be destin dzi na Herod bena yewokpɔ be wodzi fiavi ɖe ne yewo. Ke efiavi yi ke wodzi na yewoa, ye ŋuti yewova bena yewoawɔ nuka? Yewoade ta agu nɛ. Ne yewova be yewoava subɔ nene be fiavi ma, gake le gaƒoƒo me yi ke wova gblɔ nya, eye wova gblɔe le ame yi ke gbɔ woagblɔe le oa, amea nuka wòwɔ? Eble woa nu. Ye wògblɔ na wo bena, Miheyi ne miadzi fi yi ke ye wodzi ɖevi la le, bena nuka? Ne ye hã yeava de ta agu nɛ. Ye wògblɔ ne ame yiwo ke yina ɖevia dzi ƒe, vɔa le. Ye ŋuti ta wogblɔ nena ɖo. Ne míakpɔ bena ne Mawu meɖe eɖokui fia nene be ame yiwo ke nye Magiwo va be yewoava de ta agu nɛ o, to na wo be migayi Herod gbɔ haɖe, nuka la dzɔ ɖe Yesu dzi? Míkpɔe bena Mawu ŋutɔe ɖi va anyigba loo. Gake ne amegbetɔ ƒe tameɖoɖoe ko ɖoa, mava eme o, mava eme o. Ne wowu Yesu tso ebe ɖevimea, nye kpakple mi míate ŋu akpɔ ɖeɖe egbe. Mekae nègblɔna projet wòwo nam? Mekae nègblɔna wò nyawo nam? Mekae nètsɔna wò mɔkpɔkpɔ kɔ dana ɖe dzi ɖo? Ne ètsɔna wò mɔkpɔkpɔ kɔ dana ɖe amegbetɔ dzia, nya bena yele dza da ƒu. Nya bena enu le dza gblẽ le ye ŋuti, yi ke nàxɔ se bena nuka? Ame ye le wɔm kple gake mía ŋutɔ míabe nu, mía ŋutɔ míabe dzi yi ke míkɔ le amewo xɔm, yi ke míekɔ le enya gblɔm na amewo. Ao, Mawu to nam be leke? Mawu to nam be leke aɖe? Egblɔ na wò be nàgblɔe na ame ɖea, nɔvinye? Eɖo kpe edzi na wò bena mɛ kpakple ame ya? Ne meɖo kpe edzi na wò be mɛ kple ame ɖe o, mègamɛ kple ame ɖe o. Ame la nɔ anyi ato nɔ bena, O, wòle dza wɔ nu ya tsã wò ŋgblɔe nam o ɖe. Ɛ̃. Enɔ nye ke dzi ma eto nam bena, ne edza wɔ projet-a, dze agbagba, ele se leke woɖana mɔlu nene. Mɔla ne bi vɔ, ke nava to ɖe ame ɖe be, ɣleti la ɖa mɔlu. Menya dzie nèɖa o. Nuka ŋutie èle protéger ɖokuiwò ye? Mía Mawu viwo egbea míetsɔ mía ɖokuiwo kɔ da ye nu na míabe amewo, woɖe mía boyo, woɖe nu yiwo ke Mawu de mía mea le mía me vɔ kekekekekeŋ. Elabe nuka? Míɖo confiance ɖe ame dzi aveuglement, míɖo confiance ɖe ame dzi sans discernement, míɖo confiance ɖe ame dzi gbemabiã Mawu tɔ. Samson ɖe? Ne meʋu eƒe dzi me o, nu ya adzɔ ɖe edzia? Madzɔ ɖe edzi o. Ne Yosef megblɔ bena yekpɔ ɣletivi, yewɔ leke yekpɔ eya ke me, mide ta agu na ye oa, womele dza se o. Vɔa Mawu ƒe amenuveve na bena eta yi me ko wòɖo ɖe eŋutia, eva eme. Ne Mawu tɔ mele eme oa, tameɖoɖo ma mava eme gbeɖegbeɖe o. Nye kpakple wò ɖe, míkpɔ mía ɖokui le nɔnɔmea me, míakpɔ erreur gbogbo yiwo ke míewɔna le míaƒe agbewo me. Projet kae nèwɔ kpɔ kaka dze míaƒe gbɔgbɔmegbewo dzi? Ŋɖo lia Mawu la to nɔ bena, Ao, enu ya ye gblɔe nɔ ye ta eyi me biae se bena ɖe edzi bena ɖe Mawu nye enu ya ɖe mamɛ kpakple ame ɖea? Mi me biɔ o, mi ƒuna du tsukatsuka kɔa gblɔ be Mawu to nɔ ame leke eha me me tsa dzɔna. Ne me nyɔ gbe sia gbe wò koe be Mawu to nae be leke, Mawu to nae be leke, Mawu to nae be leke, ye ame yi ke nèle nya ma gblɔ na amea mele gbɔgbɔ nyui kpakple me oa, anvi ate ho na ame ma faa. Vɔa edza xɔ se bena ameae wɔ vɔa ewɔ ame yi ke le nya gblɔ ma ye le créer embuscade. Aleluya. Ne míatrɔ mayi edzi ŋutɔ tsã, míakpɔ prophète xoxoa kple prophète yeyea. Yi ke Mawu ƒo nu na Mawu to nɛ bena ne yi dua mea megawɔ ŋkɔ o, megano tsi alo megaɖu nu le ame ɖeke gbɔ o. Alo me nenema wogblɔ nɛ ma? Ne míedzia, míakpɔe le Fiawo ƒe Agbalẽ Gbãtɔ ta wuietɔ̃ kpukpui ɖekɛ va yi, Un Rois 13 verset 11 à 13 alo 11 à 25 na ameyiwo katã dzi be yeaxlẽa. Mawu de gbe asi nɔ bena ne èyi du ya mea, mègawɔ ŋkɔ o, mègaɖu nu o, mègano tsi o. Eɖe eɖokui, eva dua me, edɔ yi ke Mawu dɔe ɖoa, ewɔe. Profɛti xoxo, womegblɔ bena xexea me tɔ o, womegblɔ bena ee, ame yi ke nye trɔ̃subɔlɔ o, vɔ wobe nyagblɔɖila xoxo. Efia bena me, me, ele Mawu me. Efia be nene be ame mea ele Mawu me. Eyi viawo va gblɔ nya nɛa, nukae ho nɛ? Edzi ho nɛ, yebe susu me nye be nuka? O, neke ŋtie ame ya ye le du ya me kafi wòva? Vɔa nene be ame ma va xɔ eɖokui, ye edumetɔ katã wo xɔe, efiawo xɔe. Edɔ viawo be wonɔ nuka? Wone be tsi yome woadzi fi ko toa. Eviawo yi kaka wodzi fi ke nene be nyagblɔɖila yeye ma toa. Eye woyia, ye ŋutɔ va yi vɛ do ɖe egbɔ. Ele se eɖe gbɔ me, nu yi ke dzɔ ɖe eɖe gbɔ me ɖe Adam kple Eva dzi nene, be Mawu be yewoŋgba ɖu atikutsetse o. Eye wòɖo nyagblɔɖila ye ma gbɔ ɖe, ebiae se be, Ɣe, nukae se be ɖe Mawu be megaɖu nu alo a? Ebia nya amea geɖe, amea va to nɛ be Mawu to de se nɛ bena, fi yi yeto yi la, yemegba to teƒe ma ke o. Etrɔ to nɛ be Mawu kee gblɔ na ye hã bena, Neva ɖu nu ne woaɖu gbɔ. Míakpɔ leke tomaɖomaɖo Ame yiwo míetsɔna míabe nyawo nana, ame yi nɔ anyi ɖe gbɔwò nèxɔ se be ele ye lɔ̃m ye nètsɔ wò dɔmenya nɛa, míakpɔ nu yi ke wotsona kple mí ɖa. Míakpɔ leke wònɔna ɖa. Kasia dzata be ŋkumea, mate ɖe edzi o. Egbe kawo Mawu de asi na mí mímewɔ edzi o ye míegblɔ wo na amegbetɔ. Míekpɔ, míekɔ míabe confiance wo ɖo amegbetɔwo dzi. Míekpɔe se bena ne yegblɔe na amee aleke alo yetoe na amee alekea, eye be la wɔe na ye alo amea la na bena ye la kpɔ solution na ye. Nɔvinye, medzi magblɔ nɔ le gaƒoƒoa me ne nye bena edana mɔkpɔkpɔ ɖe amegbetɔ dzi be ne yegblɔ yebe nya yi ke Mawu gblɔ na yea, ye amea la kpɔ na wò na ye. Neda ƒu. Neda ƒu. Enu sugbɔ yi do mí. Nenema futɔ nɔna mía ŋtsi. Nenema adzeamemewo nɔna mía ŋtsi. Nenema destiny killerwo nɔna mía ŋtsi. Nenema enemies of progress wo nɔna mía ŋtsi. Biblia bena yebe dukɔ le tsɔtrɔm le si madzemadze ta. Si madzemadzea eye na bena nàte vi ke ahiã bena nàsi ɖoɖoe le. Eklesiast ƒe agbalẽ woŋlɔ na mí fia ne míxlẽa ele me bena game li nàƒo nu ƒo eye game lia nàzi ɖoɖoe. Ne Mawu ɖo game na wò be zi ɖoɖoe ɖe, ɖe nètsina dzi be yeaƒo nu ƒoa? Ne Mawu to nɔ be ga ya me ɖo la ƒo nu ƒo ɖe, ɖe míetsina dzi bena míɖo la wɔ ga míazi ɖoɖoea? Ao. Nya le le nukpɔkpɔ ŋuti me ŋutɔ tsã. Mía ŋutɔ mía nɔviwo yiwo ke nye mía tɔ míabe viwo se Yosef tɔ nenea, mehiã bena ne Mawu ɖe nane fiɔ alo Mawu gblɔ nya ɖe nɔ alo eɖo projet ɖe ŋutɔ tsã akɔ kpɔ nene be ame mawo o. Egɔme nyi bena ekpɔe be o etɔ ɖeka ye wonyi, enɔ ɖeka ye wonyi, o soeur en Christ, frère en Christ, mekae gblɔe kpɔ o. Ne Satana te yi Mawu be ŋkume, eke la va nyi soeur en Christ, eke la va nyi frère en Christ. Míakpɔ realitea, míakpɔ leke mígblẽna nu le mía ŋuti ɖa. Nya me do go diakoness o, me do go diacre o. Ne diacre ma nya nya wò ɖe, ye diacre ma bena enu yi ke alo nyona ɖe be yeadze ne ko eko bena nyona yi ke dim nèle ma makpɔe o, medza kpɔe o. Míadze agbagba mía Mawu viwoa, míanya nu yi ke woyɔna be self control, míanya le yi ke míate ŋu aɖu mía ɖokui dzi, míanya le yi ke míate ŋu anɔ te ne Mawu be mínɔ te, míate ŋu aɖe zɔ ne Mawu be míɖe zɔ. Míate ŋu aƒo nu ne Mawu be míƒo nu. Nu gbogbo kawoe gblẽ na mí le mía ŋutɔ míaƒe nuƒoƒoƒowo me? Nu gbogbo kawoe gblẽ na mí le mía ŋutɔ míaƒe manyamanya me? Mekpɔe be ame ya ta Mose eye wodzi Mosea, eye wole wuwu ŋutsuviwo keke le Egipte nyigba dzia, enɔa akpe da ɖa etɔ dzi alo? Megblɔ na ame ɖeke be yi viwò nɛ, vɔa edɔ viawo be wonenɔ fi ma woakpɔ ame yi ke lava kpɔe. Ne enyi numanyatɔa, eye woda kɔ via la te gblɔ be wò vi nye faa. Vɔa nunyatɔ yi ke wònyia, eyi ye nɔviawo wokpɔ be wokɔ yewo nɔvia dzoa, etrɔ va te ɖe Farao be ŋuti biae bena ɖe le ɣleti ame yi ke la na bena ana noea? Nunyatɔ ye ma. Eye woyi aŋkɔ vɛ, wovae kplɔ Mose be nɔ trɔ kɔ va wòna no via le Farao ƒe me. Míabe identitéwo galo mɔa, edze be míawla mía ɖokuiwo viɖe. Edze bena nuka míabe mía ɖokuiwo viɖe. Ne fi ke ne revele identitéwo le le nɔnɔme ɖewo mea, nya be ne mele bien positionné nu la gblẽ le ye ŋuti. Fa Sara kple Abraham wowɔe nenema ebe ye nɔvie la parce que nya be ka destiny destiny killer ɖe le gama, enemies of progress ɖe le gama ne ye gblɔ bena ɖe ye srɔ̃e ko ye ŋutɔ tsã ye va gbe nu tsi. Gaɖewo me wonana anyi ŋutɔ tsã ame srɔ̃ yi ke le le xɔ me kpakple ŋutɔ tsã. Nya nya yi ke Mawu gblɔ na, ne to nɔ bena gblɔe nɛa, gblɔe nɛ. Ne meto nɔ be gblɔe nɛa, mia nu latrɔ yi Mawu be ŋkume. Yehowa nya ya ɖe. Leke nèdi be mawɔe ɖo? Leke nèdi be nenɔ ɖo? Nɔ te amea nekpɔ resultat. Meɖe kuku na mía dometɔ ɖesiaɖe. Mawu viwo le kukum le nɔnɔme gbegblẽ yewo ŋuti. Mawu viwo le tsɔtsrɔ̃m le nɔnɔme gbegblẽ yewo ŋuti. Gaɖewomewoa ɖe mída asi bena, Oh, Satana gba wɔe ke, Satana mewɔ nuɖeke o lo. Mikpɔ míaƒe nugbɔ yawoa, yewo koe nyina míaƒe problem. Míaƒe nugbɔ ye nyina míaƒe problem. Oh, minya, mele wɔm ɖe le aƒe lo. Enu ke mele wɔ le aƒe ya, amea le kaka be wɔe ne míkpɔ. Ne wò la wɔe la, ne la va eme na wò ayɔ do mo la kpɔe le. Wò ŋutɔ ɖe asi le ɖokuiwò ŋuti. Wò ŋutɔ ɖe asi le ɖokuiwò ŋuti. Joseph ƒe ŋutinya negblɔ nya ɖe na nye kpakple wò. Samson a, ekɔe kɔ yi ku me. Ta menye ɖoɖo yi ke Mawu wɔ ɖe ebe ye ye dzi ɖaa mee nyi be aku kple Filisitɔwo lo. Gake ta menyɔ Mawu dzi be yeakɔe wɔ nu gã ɖe. Vɔa ye ŋutɔ be dzime ye wòyi ta ena be etsrɔ̃ kple Filisitɔwo. Yosefa wohee kakakaka wokɔ yi keke gbedadaƒo. Amenuvevee na be wɔ ŋka eya kpɔ etɔ do ɖe me. Ame yi ke nye profeti ye ya ŋke dzɔ ɖe ya dzi ya ebe agbe nu fa. Nɔvinye mi ŋgba ɖe mɔ, mi ŋgba ɖe mɔ gbeɖegbeɖe bena futɔ natsi míabe agbewo nu. Mi ŋgba ɖe mɔ gbeɖegbeɖe bena futɔ netsrɔ̃ mí, wòatsɔ nu míadi be mímaɖe zɔ o. Míaƒe volonté kple Mawu ƒe volonté eye ana be nu yi ke dzi míle míate ŋu akpɔe le agbe me. Vɔa ema manɔmee, míetsɔ míaƒe nuwo da ɖi, míetsɔ mía ɖokuiwo da ɖi, míetsɔ mía, mía, mía ɖokuiwo keŋkɔ da ɖi na futɔ bena ne wòawɔ nuka? Wòatsɔ mí aƒo gbe nɛ. Wò futɔ mele didiƒe o, wò ŋutɔ wò futɔe nye wò nu gbã. Ta míakpɔ mía ɖokuiwo dzi, míakpɔ míaƒe nuwo dzi, míanya ame yiwo ke míele míaƒe nyawo gblɔm na. Gbegbe ke Mose, Farao nya be ɖevi ya Israelvie, gayime wòwu amea, ame ɖeke mekpɔe o. Vɔa gbegbe ke secret ma wo e a e Anglais be wògbe leak koa, nukae ŋutɔ dze du dzi xoxoxo elabe nya nu yi ke nɔ teƒe. Eyi ye nɔnɔmea, identité ma ɖeɖe goa, enya be ŋɖe nɔ te kpɔ ye. Nɔvinyewo, fofonyewo, ŋdi ya mía katã míadzro mía ɖokuiwo me kpɔ. Míabia nya mía ɖokuiwo. Ame mal intentionnéwo li, yiwo ke madzi bena eviwò ŋutɔ tsã yi ke wò ŋutɔ nèdzi tsã neɖo ta o. Madzi ŋutɔ tsã bena ta menyo srɔ̃ƒe yi nèle tsã, esrɔ̃ƒea naɖo ta o. Mekae gblɔna wò nyawo nam? Bia ɖokuiwò le gaƒoƒo ya me bena ɖe meka gbɔe ʋuna dzo yina ne yeɖo kuxi me? Meka gbɔe ʋuna dzo yina ne yeɖo yebe nyawo me? Mekae ye confide na yeɖokui naa? Nàkpɔ bena ɖe nuyiwo katã yegblɔ na ameawo kaka va yi ɖe, ekawoe se realiser, ekawoe tsi akpo dzi, ame ŋkume kae yegblɔe na, ame kawoe yegblɔe na? O, ame ɖe dzi ha bena yeatsɔ yeƒe nyawo katã na Mawu. Le ŋdi ya, mía katã míawɔ nyametsotso. Míaziɔ ɖe Mawu ɖeka ŋuti. Míaziɔ ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖeka ŋuti. Míaziɔ ɖe ame yi ke ate ŋu ato na mí bena, Vinye, le gaƒoƒo ya me ƒo nu faa. Le gaƒoƒo ya me mègaƒo nu ao. Gaɖoŋua, Mawu nunana bena self discernment yi ke anɔ mía sia. Mɛ ŋutɔ tsã le dze agbagba mɛ zi ɖeka Mawu la tonɔ be ŋtonɔ be alo wò ŋutɔ tsã nàbia ɖokuiwò se be est-ce que amea hiã be yease nya ya ma? Ne gbegbe ke wòle nenema na wòa, trɔ megbe kpoŋ ne nàtrɔ dzo. Vɔa ne mètrɔ megbe oa, nya be gbegblẽ yebe gbegblẽa etsɔ ɖe aƒe nu. Yeƒe gbegblẽa, etsɔ ɖe ye gbɔ kpoe. Yeƒe gbegblẽa metso amegbetɔ gbɔ o, gake mía ŋutɔ mía gbɔ wòtso. Ame yiwo kekeŋkeŋ mígblɔ le fiya, womegblɔ be Satana va te ame ɖeke kpɔ o. Wobe amea eʋu yebe dzi, amea eke yebe nu, amea ɖe yebe nyawo to, amea ɖewo amee va anɔnse ye le nyi Yesu tɔa. Míalé míaƒe nuwo, míagbɔ dzi blewu nya yiwo katã Mawu kɔ de na mía sia, míadzro wo me kpɔ, míaɖo eƒe ŋkume bena gbegblẽ megatso aƒe na mí o. Mawu yra mi. Amen.